bọ́dún bá dé bẹ́ẹ̀dá láyé mo ti ń sọ ti pẹ́ kó yẹ kẹ́dà ó gbàlù kó gbàjọ́ ni torí pé àánú Olódùmarè nìkan la lè fi rọ́dún tuntun bẹ́ẹ̀dá bá sì wá ráàánú ọ̀hún gbà tán ṣó yẹ kó wá boore Olúwa mọ́ra. Àríkẹ́lẹ́ o Ayọ̀mídé Balikis ọmọ Babátúndé Ìṣọ̀lá òkú oríire ọdún tuntun ọdọọdún làárọ̀ rógbó ọdọọdún làárọ̀ àwùsá ọdọọdún náà ní kòrògbó pààrọ̀ aṣọ lóko ọ̀rẹ́ aṣọ́dúnmọ́dún ńláwó aṣọ́dúnmọ́dún ọ̀hún aṣọ́ròmọ́rò ńláwó aṣọ́ròmọ́rò gúnugún kan kì í kú ní rèwerèwe Àríkẹ́ kórè jẹ́ òpẹ́ láyé jọjọ. Ogbó àtọ́ yèyé mi Àríkẹ́ wàá dàgbà wàá dògbò ògbó àràkòrò níta ohun pẹ́pẹ́pẹ́ lówó ń ṣe nílé àárọ̀ òní fọjọ́ ọlọ́jọ́ lọ. Ìṣẹ̀dá rẹ̀ ò ní gbàbọ̀dì nínú ayé ayé ò ní fẹgbà fún ọ lóúnjẹ jẹ ọmọ aráyé ò ní fi wèrè dán wò. Àríkẹ́ bó o bá wo wájú kó ríre bó o bá wẹ̀yìn kó ríre àtọ̀tún àtòsí lẹ́yẹlé fi ń kórè wọlé ire ní tìrẹ lọ́jọ́ ayé gbogbo. Láríwá káyé ó fire wá ní gúúsù káyé ó fire lé ọ lọ́wọ́ àtìlà oòrùn pẹ̀lú ìwọ̀ oòrùn kíre ó mọ̀ jẹ́ tìrẹ lọ́jọ́ ayé gbogbo kó o ṣe fún bàbá tòun ìyá jẹ kó o má padà wá dọmọ àdánù. Mẹ́bí gbàgùrà ní ìṣẹ̀lẹ̀ bàbá tó bí ọlọ́mọ gbàgùrà lẹ́gbàá aláké gbàgùrà nílé o ó yá jẹ́ ń forí gbé ọdẹ lére kété. Wọ́n rí ní gbàgùrà ẹnìkan kì í fàgéhùn lẹ́dọ̀ láéláé òjò kan ò sì ní rọ̀ kó gbé lẹ́dọ̀ lọ láyé ń bí òjò tó rọ̀ nílé ìdó bí ò bá pàdó lákàásì gbéṣu lóko bàbá ńlá bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ìwọ lọmọ bọ́ nílé òsùn kápẹ́ láǹkùlé onílé títí tí mẹ́bí bọ́pẹ́ bóyá òun á sì máa mú nílé lọ. Àṣé olè jíjà á tún máa yẹni ní gbàgùrà ọ̀rẹ́ ní ìjàlè nílé gbàgùrà níjọ́sí tó tún gẹṣin ọlá nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. A kì í re gbàgùrà ká mọ́ ṣìṣẹ̀ṣe ìṣẹ̀ṣe làgbà ní gbàgùrà alẹ́ ló fi jẹ́ pé bó wùyàn kó kéwu títí kó ṣàlùwàlá títí kẹsẹ̀ rẹ̀ ó jẹ bí tọ̀hún ó bá jọba ní gbàgùrà ó di dandan kó momi ìdí ọ̀ṣun ọ̀ṣẹ̀ǹgẹ̀ṣẹ́ àfidẹ wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ mọ́. Àríkẹ́ ńlẹ́ o ọmọ ìdó àjà ọmọ ajá dúdú léèdó tí ń ké wẹ́wẹ́ tí ó sì gbọ́dọ̀ bú ní jẹ ọmọ olúndùkún ọmọ òpadẹ̀dẹ̀ pagbáre. Òkú ọdún òkú ìyèdú yèyé mi ọmọ Lísàbí agbòǹgbò àkàlà lábẹ́ Olúmọ ará Akémọ́jọ́ jọlọ́fàgbọ́dìndí ẹni. Àríkẹ́ Ọlámídé Balikis ọmọ Ìṣọ̀lá mo tún rí ọlọ́dún yìí kí n tún rí ọbọ̀dẹ̀mí o nínú owó nínú ọlá pẹ̀lú àlàáfíà tí ń ṣe baálẹ̀ ọrọ̀. Mẹ́bí bàbá tó bí ọlọ́mọ Babátúndé Ìṣọ̀lá ló ní kí n wá kí ọ ó lóòní kú ní kékeré o àmì Èdùmàrè. Bàbá rẹ̀ Ìṣọ̀lá ń gbé àfẹ́kàláyé ń fẹ́ náà ó lókìkí rẹ̀ àkànṣówó àkànṣọ́mọ kànṣíre kànṣọ́láfíà kànṣóhun rere gbogbo kárí ayé ó lógo rẹ̀ àbúyọ ìràwọ̀ rẹ̀ ò ní wọ̀ lóòkùn. Wọ́n ní kí n kí ọ kú ọdún rẹpẹtẹ ó lóòkú ìyèdú o àṣàmọ́dún ṣẹ̀mí. Dókítà Olúṣọlá Ìmísí ohun lèmi ń jẹ́ èmi gangan lọ̀mọ̀wé akéwì ìgbàlódé tí ń gbé lórí ayélujára.